Nyob zoo na, nyob zoo hmo no kuv los qhia txog peb mus pov peb lub npe YouTube no na yom, YouTube no na yom, kom nws raws li peb siab nyiam no na yom. Vim rau qhov tias peb tsis nyiam ces peb muab hloov pauv no na yom. Ces qhov ntawd yooj yooj yim xwb na. Ces yog tias nej leej twg twb paub no los tsis ua cas yom, ua li hais nyob ntawm qhov muag xwb tiam sis mas yus tsis paub ces yus kov tsis tau na yom. Ces kuv los qhia txog peb mus hloov qhov ntawd na. Ces nej leej twg tsis paub no ces ho saib kom tag thiab ho pab comment rau qab los sis đăng ký tiv tas rau kuv thiab na yom. Ces kuv thiaj paub thiab kuv thiaj pom tuaj, nej comment rau qab kuv thiaj pom tuaj pab rov rau nej na yom. Ces qhov ntawd ces yooj yim xwb na. Ces kuv los qhia peb nkag kiag mus rau na yom, ntev los poob sij hawm xwb na yom. Yog leej twg xav paub ces raws kuv qab thaum no mus txog thaum tag na yom. Ces peb los mus rau YouTube, rau YouTube liab liab peb txwm mus xoj fis no na yom. Peb los mus nkag rau hauv na. Ces zaum no ces los mus rau lub kauj tim no na, tim peb tus ảnh đại diện, peb lub npe YouTube tim no na. Ces dhau ntawd lawm ces peb qhov kênh của bạn. Qhov no ces peb tig cov YouTube peb tig txaj mus na yom. Ces nyob rau qhov no xwb na yom, yooj yooj yim xwb na yom. Nyob rau lub kauj ntawm no na, lub kauj tias zoo li lub cài đặt tim no na. Peb lub npe YouTube ces lub no, kuv lub ces tias Yaj Kim Channel no na yom. Ces peb lub npe YouTube ces lub tim no na. Kuv lub no los thaum kuv tsis nyiam kuv nyuam qhuav hloov tsis ntev no xwb na yom. Ces peb los mus hloov ntawm no, peb los mus ntawm ib teg no ntawm no. Ces qhov no ntag na, qhov nej xoj pom ob tus pij no na, tus pij saum no thiab tus pij hauv qab no yom. Ces nej xoj no, nej xoj tus pij saum toj no ces yog peb lub npe YouTube na yom. Tus hauv qab no ces yog cov peb sau rau hauv no kom lawv, peb cov kwv tij cov phooj ywg no lawv paub tias yus yuav dab tsi thiab yus xav tau kev pab los ntawm li cas no na yom. Ces peb xav hloov ces peb hloov qhov kab tus pij no na. Yog tias peb tsis xav hloov ces peb hloov rau saum no. Ces kuv lub lub li no xwb yom. Yog tias nej leej twg nyiam raug thiab no los ho pab đăng ký tiv tas comment rau qab kuv pom kuv los pab rau nej na yom. Pab rau qab 100% li na yom. Tsis muaj qhov tias nej pab rau kuv tag lawm los no ces kuv ho yuav ntsib hauv moo to ntawm no yom. Ces nej ho los pauv los ntawm no xwb, nej ntaus ib teg tim tus pij no xwb ces ntawm no yom, kuv ntaus rau nej xauj na. Na yom, ces tag kis qhov no ces peb sau qhov ntawm no, thaum peb sau tag qhov no ces peb ok no xwb ces tau na yom. Ces kuv yeej tau ces kuv thim xwb na. Ces li no xwb yom. Ces leej twg nyiam no los ho pab los txhawb nqa kuv thiab na yom, thiab ho los đăng ký pab rau kuv thiab yom. Li no xwb, txhob tshaj ntau.